Эһигини эҕэрдэлээтэ Хотой диэн ырыатынан Мичил Иннокентьев ытыспытыһынан эҕэрдэлээн бирихэйин. Үтүө киэһэнэн Сахам сирин олохтоохторо, ытык-мааны кырдьаҕастара, эдэр ыччата. Сахабыт дьоно былыр-былыргаттан иллэҥ кэмнэрин бэрт туһалаахтык уонна интириэһинэйдик атааралларын астыналлара. Ол курдук кыһыммыт кылгас күннээх, уһун түүннээх буолан, күнү-дьылы кылгатаары түүн хойукка диэри оонньуу арааһын оонньууллара. Ордук ыраахтан хонуһа кэллэҕинэ, дьэ, остуол хоторунан астарын бэлэмнээннэр, араас үһүйээннэри кэпсэтэ-кэпсэтэ төрүт оонньуулары эмиэ санаһан ылаллара. Ол курдук, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинэ кыттыһан ыытыллар үгэскэ кубулуйбут Кубок НВК бырайыагы саха төрүт өбүгэ оонньууларын сөргүтэр, ыччакка тарҕатар, өрөспүүбүлүкэбитигэр сайыннарар сыаллаах быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар. Быйылгы күрэххэ улуустар, нэһилиэктэр, тэрилтэлэр кыттыахтара. Биһиги биэрибит хас субуота ахсын киэһэ 7 чаастан 9 чааска диэри 2 чаас кэриҥэ ыытыллыаҕа. Ол курдук, үстүү киһилээх түөрт хамаанда күөн көрсүөхтэрэ, ол аата биһиги биэриибит устатын тухары 16 хамаанда күөн көрсүөҕэ. Онон дьэ Сахабыт сирин олохтоохторо өрөйүҥ-чөрөйүҥ хас субуота ахсын киэһэ 7 чаастан Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалын холбуургутун умнумаҥ диэммит өссө төгүл санатабыт уонна спорду сэҥээрээччилэргэ биһиги кыттыылаахтарбыт бэрт сэргэх оонньууну көрдөрүөхтэрэ диэммит эрэнэбит. Ытыспыт тыһы харыстаабакка таһынан мирэхэйин доҕоттор. Сүүмэрдир түмэхтэр сэттэ көрүҥтэн тураллар. Ол курдук кириэс тэбии, тутум маһы аннынан эргиир. Бэһирик сүүрдүү ойбонтон уулааһын халбас харата, мээчиги киллэрии, ыараханы көтөҕүү уонна бу курдук көрүҥнэргэ биһиги командаларбыт киирсиэхтэрэ диэн. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн түөрт командаттан биир команда полуфиналга тахсыаҕа. Онон бу билигин аҕыйах секундэнэн ытыспыт тыһынан уруйдатан айхалытан көрсүөххэйин. Бүгүҥҥү командалары ытыспыт тыһын харыстаабакка таһыныахайын доҕоттор. Ол курдук Уус Алдан улууһун иккис Лөгөй нэһилиэгэ Тулунна командата ытыспыт тыһы Максим Гоголев, Василий Окоемов, Кирилл Кириллов команданы арыаллыыр иккис Лөгөй нэһилиэгин баһылыга Петр Егорович Бурнашов эҕэрдэлиир. Ытыспыт тыһынан истиэхэй. Уус Алдан улууһун иккис Лөгөй нэһилиэгин дьонун сэргэтин аатыттан Хахабыт сиригэр ити истиҥ эҕэрдэ! Бу күрэххэ ким бэлэмнээх, ким түмсүүлээх ол кыйдын, өбүгэ оонньуутунан дьарыгырын, өбүгэ оонньуутун таптааҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ. Барыбытыгар кыайыыны! Уус Алдан улууһун иккис Лөгөн нэһилиэгэр Тулуна хамаандатыгар ситиһиилэри баҕарабыт ытыспыт тыаһы! Салгыы биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр Былатыан Ойунскай аатынан Дьокуускай аэропордун хамаандата кытта кэллэ. Ытыс тыаһынан көрсүөххэйиҥ ол курдук Виктор Павлюк, Александр Тырылгин, Геннадий Ефремов уонна хамаанданы арыаллыыр Дьокуускай аэропордун транспорт колоннатын сулууспатын начальнига, спорт бэтэрээнэ Анатолий Степанович Атастыров. Эҕэрдэтин истиэхэйин. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр, күрэх кыттыылаахтара, сүүллүүр дьүбэ уонна тэрийээччилэр. Бу биһи аэропорт Якутск бастакы кыттыыбыт бу күрэххэ. Онон ким дьоҕурдаах, ким тулурдаах ол кэйдэр. Дьокуускай аэропордун командатыгар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Ытыспыт тыаһы харыстаабакка таһыныахайын. Салгыы үһүс командабытын көрсүөхайын Өлүөнэ өрүс пароходствотын командата. Ол курдук Николай Марков, Андрей Важенников, Артем Жуков команданы арыаллыыр Өлүөнэ өрүс пароходствотын үлэһиттэрин салайааччы толорооччу, директоры солбуйааччы Дмитрий Павлов. Ытыспыт тыһынан көрсөн кэлиэхэйин, пожалуйста. Дорогие зрители, уважаемые участники, разрешите вас поприветствовать от лица нашего руководителя, народного депутата Сергея Александровича Ларионова и всего коллектива Ленского объединенного речного пароходства. Для нас это участие в данном мероприятии является ну, впервые. Подготовка действительно проходила очень интересно, и каждый из нас мог ну, вспомнить наше детство, потому что сегодня будут представлены наши национальные, так скажем, состязания, которые действительно являются любимыми абсолютно в каждом дворе нашей республики. От нашей компании мы поздравляем абсолютно всех участников с открытием данного мероприятия и разрешите пожелать всем спортсменам, это, конечно же, несгибаемой воли к победе, спортивной удачи, прекрасного настроения и, как в спорте принято, пусть победит сильнейший. Спасибо. Дмитрий, Дмитрий Павлов ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйин. Өлүөнэ өрүс пароходствотын командатыгар ситиһиилэри баҕарабыт доҕоттор. Ытыспыт тыаһы! Нам Коммун теплоэнерго акционернай общество командатын ытыс тыаһынан көрсөбүт. Дьэрэ биһиэхэ кытта кэллилэр бүгүн Павел Гоголев, Ярослав Сивцев уонна Николай Соловьев. Команданы арыаллыыр Нам Коммунтеплоэнерго генеральный директора Николай Васильевич Игнатьев. Үтүө күндү көрөөччүлэр, күрэх кыттыылаахтара уонна бу бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэ. Эһигини Нам Коммунтеплоэнерго элбэх үлэһиттэр коллективын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Биһи Нам улууһуттан кэлэ сылдьабыт, биһи итииннэн хааччыйар улууһу тэрилтэбит. Бу тэрээһин тэриллибитэ наһаа үчүгэй саха төрүт көрүҥнэригэр эдэр ыччат интэриэһинэй күүрдэр. Бүгүҥҥү күрэххэ ким бэлэмнээх, ким дьарыктаах ол кыйдын быһылар. Махтанабыт кыттааччыларбытыгар уонна кинилэргэ биһиги ситиһиилэри баҕара хаалыаххайыҥ. Дьара кыттааччыларга махталбытын тиэрдэбит, оннуттан салгыы НВК Кубогын биэриитин арыйар, арыйар эҕэрдэ тылын этэригэр ыҥырабыт. Кубок НВК бырайыак авторын Максим Викторович Березини ытыспыт тыаһынан уруйдаан айхаллаан көрсүөххэйин. Пожалуйста. Республика олохтоохторо үтүө күн буолуохтун, онтон саҥа дьыл үүммүтүнэн, саҥа сыл кэлбитинэн, биһи саҥа сылы спортынан көрсөбүт, ол курдук дьэ сылын аайы ыытыллар Кубок МГАбыт саҕаланар, онтон бастатан туран махталбын тиэрдээхпин баҕарабын кыттааччыларга, ол курдук улуустан кэлбит кыттааччыларбыт манна айаннаан кэлэннэр сүрдээхтик бэлэмнэнэн кэлэллэр сыл аайы, онон эһиэхэ барҕа махталбыт тиэрдэбин. Оттон бу проект Олег Олегович Марков биһи генеральный директорбит идеятынан олоххо киирэ сылдьар, оннуттан сылын аайы ыытыллыа диэн эрэнэбит, оттон кыттааччыларга кыаҕы, күүһү уонна тулууру, дьулууру баҕарабын. Махтаныахайын Максим Викторовичка. Салгыы эҕэрдэ тыллаах биһиэхэ бүгүн кэллэ Ил Түмэн депутата, Манчаары Баһылай аатынан Саха Республикатын спорт национальнай көрүҥнэригэр киин директора Геннадий Анатольевич Васильев. Ытыспыт тыаһын. Үтүө киэһэнэн, убаастабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо, убаастабыллаах бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ кэлбит биһиги кыттааччыларбыт, убаастабыллаах хамаандаларыгар ыалдьа кэлбит биһиги ыалдьааччыларбыт, эһигини барыгытын бу күрэхтэһиигэ кэлбиккитинэн, күрэхтэһии арыллыбытынан Саха Республикатын физическэй культураҕа, спорка министерствотын аатыттан, ону тэҥэ Баһылай Манчаары аатынан Саха төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Ааспыт сылга Саха Республикатыгар спорт хамсааһынын 100 сылын бэлиэтээбиппит үрдүк таһымҥа, 100 сыл анараа өттүгэр Саха иһэригэр спорду көҕүлүүргэ сүрүн тирэх биһиги өбүгэлэрбит хаалларбыт төрүт көрүҥнэрэ буолаллар. Ол көрүҥнэригэр тирэҕирэннэр бу спорка тиһиктээх үлэни ыытаннар 100 сыл устата биһиги нэһилиэнньэбит эт-хаан өттүнэн сайдан күн бүгүҥҥэ кэллэ. Быйылгы сылга биһиги эмиэ биир уһуччулаах бу спортивнай хамсааһын уһуччулаах салайааччыта Николай Николаевич Тарскай 100 сыла кини эмиэ бу бэйэтин кэмигэр бу төрүт көрүҥнэр сайдыахтара, төрүт көрүҥнэр инникилээх көрүҥнэр диэн эмиэ бэйэтэ баҕатыйан туран бу кылаатын киллэрбитэ. Онон күн бүгүн биһиги төрүт көрүҥнэрбит республика иһигэр буолбатах, Россия аан дойду таһымыгар күн бүгүн биһиги көрүҥнэрбит сайда тураллар. Быйылгы сылга биир улахан тэрээһининэн бу семейные игры дружбы мас тардыһыы бу презентационный көрүҥ быһыытынан киирдэ. Бу элбэҕи этэр. Онон бу сылларга элбэх үлэ хамнас ыытыллар. Ол гынан баран биһиги сүрүн сыалбыт сорукпут биир. Биһиги бу биһиги оҕо оҕону эдэр ыччаты эт хаан сайдыыга сүрүн биһиги тирэҕирэбит, онно кинэ эт хаанатынан сайдыылаах буолуохтаахтар. Онно бу маннык күрэхтэр, маннык тэрээһиннэр баар буолаллара биһиги олус үөрэбит. Онон түгэнинэн туһанан биһи махталдылларбытын этиэхпитин баҕарабыт. Бу Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания директоры Олег Олегович Марковынан сирэйдээн кини бүттүүн коллективигар барҕа махтал буолуохтун. Ону таһынан оттон бу сыллата аайы кыттар биһиги нэһилиэктэрбит, онуттан былырыҥҥыттан саҕалаан эмиэ бу биһиги улахан тэрилтэлэрбит эмиэ кыттан саҕалаатылар. Бу эмиэ олус үөрүүлээх диэххэ наада. Хас биирдии оҕо ыччат ийэтин, аҕатын, эдьиийин, убайын көрөн киниттэн үөрэнэр. Онон биһиги бэйэбит бэйэбитинэн холобур буолан, төрүт көрүнэн дьарыктанан, спордунан утумнаахтык дьарыктаннахпытына оҕолорбут эт хаан сайдыылаах буолуохтара диэханныбыт. Биһиги сылбыт сорукпут биир, эдэр ыччаттарбыт эт хаан сайдыылаах, бэйэлэрин тылларын, культураларын утумнаахтык илдьэ сылдьар сайдыылаах ыччаттары иитэн таһаарыахтаахпыт. Онон бу манна кэлбит командаларга барыларыгар ситиһиилэри баҕарабын. Сахабыт сирин олохтоохторо балтараа ый устата киэһэттэн киэһэ Урут биһиги өбүгэлэрбит балаҕаҥҥа олорон, төрүт көрүннэринэн остуол оонньууларынан оонньуур буоллахтарына, эһиги тымныы дьыбардаах киэһэ, чэй иһэ-иһэ биһиги күрэхтэһээччилэрбитин көрө күтүөр ыҥырабыт. Быһа буоларын. Тэр салгыы тыл этэрин көрдөһүөххэйин Кубок НВК күрэх сүрүн судьуйатын Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинин спортивнай эрэллэрин бэлэмниир отделын салайааччыта Семен Николаевтан. Баһалыста. Үтүө киһиннэн күндү кыраны көрөөччүлэр, саха төрүт спордун сэҥээрээччилэрэ, дьүүллүүр сүбэ, кыттааччылар, эһигини барыгытын Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин саҥа спортивнай сыл саҕаламмытынан уонна төрдүс төгүлүн ыытыллар Кубок НБК бастакы бөлөҕүн кыайыылааҕын быһаарар күрэхпит саҕаламмытынан итиитии истиҥник эҕэрдэлиибит көҥүллээн. Бу бүгүҥҥү күрэххэ сэттэ саха омуга сөбүлээн оонньуур оонньуутунан уонна спорт көрүҥнэринэн ыытыллыа. Бастакы бөлөх кыайыылааҕынан бу бүгүҥҥү күрэҕинэн быһаарыахпыт. Түөрт командаттан ким үчүгэй көрдөрүүлээх, ким дьулуурдаах, ким бэлэмнээх ол кыайыаҕа уонна оттон кубок иһин дальше киирсиигэ барыа. Уонна оттон дьүүллүүр сүбэҕэ чиэһинэй үрдүк таһымнаах күрэхтэһиилэри көрөөччүлэргэ көрдөөх нардаах үчүгэй тэтимнээх күрэхтэһиилэри уонна оттон кыттааччыларга улахан үрдүк ситиһиилэри байыбалар. Махтанабыт уонна биһиги бүгүҥҥү күрэхпит сүрүн секретарэ, спорт төрүт көрүҥнэрин киинин спортивнай эрэллэр бэлэмниир отдел иитии үлэтин методиһа Лилия Лебедева. Ытыспыт тыһын харыстаабакка таһыныахайын. Чара күн доҕоттор, дьыбааҥҥытыгар олоппосторгутура чөдүк олорун, чайгытын куттун, биһиги күрэспитин саҕалыыбыт. Ол курдук бастакы түһүмэх кириэс тэбии. Кириэс тэбии. Икки тэбис-тэҥ икки сантыметр кэтиттээх, биир сантыметр халыҥнаах, биир миэтэрэ уһуннаах маһылаан көнө иһэргэ кириэстии уурабыт. Күрэхтэһээччи киһи сис туттан кириэстии ууруллубут мас таһыгар кэлэр. Кини бу кириэс үрдүнэн атахтарын кириэстии тэбэн, маһы таарыйбакка ойуохтаах. Өскөтүн маһы таарыйдаҕына, илиитин сиһиттэн араардаҕына, хотторбутунан ааҕыллар. Икки мүнүүтэ иһигэр ким элбэх эргиири оҥорбут, ол кыайар. Дьэ бу түһүмэхпитин биһиэхэ судьуйалыахтара спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел үөрэх үлэтин методиһа Алена Яковлева уонна остуол оонньууларыгар тренер Надежда Белолюбская, хотугу многоборьеҕа тренер Розалия Кармалах. Кыттааччылар Кирилл Кириллов Уус Алдан хамаандатыттан Лөгөн нэһилиэгин хамаандата. Ол курдук ытыспыт тыһынан үөрэ көнө туран көрсүөххэйин Кирилл Кирилловы Уус Алдан хамаандата. Дьара Дьара судьялар үлэлэрин хамнастарыгар киирэллэр. Икки мүнүүтэ иһигэр. Чэрэ, бэлэммит да? Аха, Кириллгэ ыалдьааччылар барбыт тоо! Ыһытаан хаһытаан биэдэхэйин. Чэрэ, уолга ситиһини баарыбыт. Биир, икки, барда! Бириэмэ баран иһэр. Уолбут маһы таарыйдаҕына тохтуохтаах. Мүнүүтэ түрдүн бес хаалла. Уол атаҕар үчүгэйдик турар. Уол тирэхтээх уол эбит. Улуна командатын представителэ. Кирилл диэннэр дьэ бэйэлэрин биир дойдулаахтара ыалдьар буолуохтаахтар. Дьэ Кирилл кытаат. Оонньооччу киһи сис туттан кэриэстии ууруллубут мас таһыгар кэлэр. Кини бу кэриэс үрдүнэн атахтарын кэриэстии тэбэн, маһы таарыйбакка ойуохтаах. Өскөтүн маһы таарыйар, таарыйан кэбистэҕинэ, хотторбутунан ааҕыллар. Бириэмэтэ икки мүнүүтэ. Биир мүнүүтэ хаалла. Кирилл кытаат. Оттон үөһэттэн көрдөхпүтүнэ бу мас кириэс курдук көстөр. Оттон бу атаҕын уларыппат. Холобур, уҥа атаҕынан саҕалаабыт буллаҕына, уҥа атаҕынан түмүктүөхтээх. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Кирилл кытаат. Жара усалданнар уолгутыгар ылжы хайын атыспыт ханна бары. Ыһытаан каһытаан бери хайын. Күүһүгэр күүстэ уохта бен бери хайын. Я Кирилл. Аха. Сүрбэ күндэ қалды Кирилл кытат. Жабы өбүгөлөрбүт оонньууларыттан урут-уруккаттан, былыр-былыргаттан биһиэхэҕэ хаалларбыт оонньуулара буолаллар. Хэттэ күндэ 6, 5, 4, 3, 2, 1, время! Время тохтоото. Ытыспыт тыһын харыстаабакка таһынан биэриэххэйин Кирилл Кирилловка Уус Алдан командатын Лөгөй нэһилиэгин командата. Молодец. Салгытын бу түһүмэххэ биһиги кыттарыгар ол курдук ыҥырыаххайын Дьокуускай аэропордун командатыттан Виктор Павлюгу. Жара Виктор Павлюк, ытыспыт тыһынан үөрэ көтөрө көрсүөххэйин. Аха. Жара Викторга ыалдьааччылар эмиэ саала иһигэр бааллар. Судьялар чугаһаан биэриэххэйин. Жара холонон көрөбүт. Аха. Жара разминка. Виктор. Раз, два. О, если касается, то это пробная. Это пробная. Вчера Виктор готов? Ага. Ага. 3, 2, 1, поехали! Кыттаачыларбыт сүрдээҕин диэн долгуйаллар. Виктор бу көрөгү курдук атаҕын таҥаһа бу анаммыт курдук. Анаммыт курдук көҥүл тустууга хапсаҕайга кэтиллэр атахтаһан кэтэһэдьэр. Чэпчэки борсовка диэн аатырар. Втора минута 18 секунд. Втора Викторга жашылы бар бұтты. Тыспыты қарастава катаханы қайын Виктор давай. Виктор, Виктор. Жара. Сиз туттан баран. Опа! Виктор, стоп! Ага. Жара Виктор Павлюк Дьокуускай аэропордун командатыттан дачуйдык барда. Онотон дьонун үөртэ. Салгы барахын доҕоттор. Биэхэ көрсүөххэйин Андрей Важенников Өлүөнэ пароходствотын жара командатын Этин командатын чиэстиир. Жара Оксе, жара колоннон көрөр. Уол чэпчэки бааты койор. Аха. Андрей готов? Вчера. Внимание. 3, 2, 1. Поехали. Вчера көрөн курдук Андрей олох атақтаңа олох кэллэ. Кроссовка булбакка, борсовка булбакка атақ сыгыннах. Ыстанар маннык эмиэ көҥүллэнэр. Илиитин араары суохтаах, биир атаҕын уларытыы суохтаах, иккис атаҕыгар. Все, ага, стоп, ага. Андрей Важенников катыспыт бэлэхтиэхэйин, Өлүөнэ пароходствотын командата. Андрей хайдах кыттыбытын туһунан биһи кылгастык катлааһаны көрүөххэйиҥ. Жара. Бу оттон киһи сиһэ күүрэр буолуохтаах, манна оттон көстөрүн курдук атаҕын, кардион барыта кыттар. Аха. О, сыһы баран қалла. Тәтіспіт тәхемеләтиэхэйн доктор. Аха. Уонна бу түһүмэхпитин түмүктүүр биһиэхэ Николай Соловьев, ол курдук Нам коммун теплоэнерго хамаандатыттан. Дьэрэ Николай холонон көр бастаан. Бириэмэтэ биэриэхэйин Ольга. Бэлэмҥин? Дьэрэ Николайга ыдьааччылар барбыт Дьэрэ Ольга ситиһини баҕарыахпыт. Чара, команда бэлэммит. Николай, чара, атахпыта турабыт, илиибитигэр сиспитигэр тутабыт. Чара, үс, икки, биир, бардыбыт! Тохтообоккаан барыахтааххын, Николай. Аха. Бастакы позицияҕыттан тохтообоккаата. Бу онтон хынньан вот. Баһа таарыйа охтааххын. Илиигин араарын суохтааххын. Минутэ хүрбэһэ күндэ. Хаалла. Это киһи манна атаҕа хылайар, сиһэ хылайар, онтон толкуйу да толкуйу да баар буоллаҕа дьэ. Бүттүүн саха сирэ көрө олорор. Оттон уолга кыахта биэрэммит ытыспыт тыһынан поддержкалыахайын доҕоттор аха. Ытыспыт тыһы! Мира намнар бука бары көрө олорор буолуохтаахтар. О, стоп! Нам коммун теплоэнерго хамаандатыттан биһиэхэ бу түһүмэҕи түмүктээтэ Николай Соловьев. Ытыспыт тыһы харыстаабакка Николайга биһиги махтанабыт уонна кылгастык эмиэ хатылааһыны хатылааһыны көрөн ааһыаххайыҥ. Дьара хатылааһыммытын көрүөххэйин. Дьэ бу. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Оп, аты иһингэ баран хаалла. Ити курдук биһиги бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ. Салгыттан биһиэхэ судьуйалар түмүгү таһаарбыт буолуохтаахтар, тылы судьуйаҕа биэрэбит. Бу кириэстэбии көрүҥҥэ төрдүс миэстэни ылла Лорд командата. Спытын таһынан биэрэбит. Үһүс миэстэни ылла Дьокуускай куорат аэропорта. Иккис миэстэ Нам. Хүббэби. Уонна бастакы миэстэ Хүббэһэттэ очколаах Уус Алдан. Молодецтар. Биһи судьуйаларга махтанабыт. Бастакы түһүмэхпит номнуо түмүктэнэ оҕуста. Биһиги билиги сотору кэминэн угуйукка барыахпыт. Ол кэннэ бэрт кылгас бириэмэ кэннэ эмиэ салгыы биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт уонна биһиги күрэхпитин иннин диэки ыытабыт. Ол курдук дьэ биһиги бүгүн таҥнан турар таҥастарбытын Футболки Якутска диэн биэри тэрилтэ оҥорон таһааран биһиэхэ биэрдэ. Эһиги баҕаҕытынан бу курдук спортивнай көстүүмү, футболканы, толстовканы тигэн биэриэхтэрин сөп. Футболки Якутска диэн тэрилтэ Петровскай аатынан уулусса 36 нөмеригэр Новоникольскай атыы-эргиэн киинигэр бааллар. Онон дьэ бу курдук эһиги бэйэҕитигэр эмиэ көстүүмнэри сакаастааҥҥыт кэтиэххитин сөп. Дьэрэ доҕоттор, иккис түһүмэхпитигэр киириэххэйин, ол курдук иккис түһүмэхпит тутум, тутум маһы аннынан эргиир буолар. Көрүөххэйин. Тутум маһы аннынан эргиир. Төрдүн сантиметр уһуннаах маһы ылаҕын, онтугаҥ үчүгэй тирэхтээх буолуохтаах. Маһыҥ биир өттүн сиргэ уураҕын, икки илиигинэн тутан баран илиилэргин ыһыктыбакка, сири олох таарыйбакка, илиитин таһынан эргийэн тахсан ойон туруохтаах. Икки мүнүүтэ иһигэр ким элбэхтэр киирбит кыайар. Бу Бу түһүмэҕи биһиэхэ судьуйалыахтара тутум маһы аннынан эргиир көрүҥү Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Константин Васильев, ону тэҥэ атах оонньууларыгар тренер Ким Иванов уонна физкультурнай чэбдигирдэр отдел кылаабынай специалиһа Еремей Ильин. Судьуйалары үөрэ-көтө көрсөбүт. Сэрэ оннуктан билигин бастыгынан кыттар Уус Алдан командата Лөгөй нэһилиэгин командата Кирилл Кириллов ытыспыт тыһынан үөрэ көрө туран көрсү хайы. Сэрэ уол холонон көрөр. Иккис Лөгөй нэһилиэгин командатыттан Кирилл Кириллов. Ол дьэ күүс уох ылынан. Чэрэ бастаан холонон көрөр. Кирилл бэлэм буоллаха илигин үөһэ унар. Аха. Чэрэ Кириллга ситиһини баарыбыт. Үс, икки, биир, барда! Дьэрэ биремэтэ 2 мүнүүтэ курдук буолар. 2 мүнүүтэ ровно. Түөт. Дьэрэ уол илиитигэр үчүгэй турар эбит. Ыксаамыан наада. Эмиэ даҕаны ыксыан наада курдук. Бириэмэ баран иһэр. Бириэмэ баран иһэр. Аҕыс буолла. Тоҕус. Молодец. Ата бу көрүҥ биһиги өбүгэ оонньууларбыт өбүгэ оонньуулара буолар. Оттон бу күн бүгүнүгэр диэри биһиги бу маннык көрүҥҥэ эрчиллэ, онтон киирсэн дьоннор наһаа үчүгэй. Маннык көрүҥ оттон Дыгын оонньуутугар диэн эмиэ баар. Ол дьэ илиитэ күүстээх эбит, сиһэ күүстээх эбит. Биир мүнүүтэ хаалла. Кирилл биир дойдулаахтара, аймахтара, чугас дьонноро дьэ күөх экранынан көрөр буолуохтаахтар, уолларыгар ыалдьар буолуохтаахтар. Онон дьэ Кирилл кытаат, мүнүүтэни кыайбат бириэмэ хаалла. Дьэрэ 35 секунда хаалла. Чэрэ 2 мүнүүтэ иһигэр ким элбэхтэ эргийбит кыайыахтаах. Онон уолга ситиһиини баҕарабыт. Сүрбэ күндэ хаалла Кирилл, кытаат! Чэрэ Кирилл, кытаат! 10 секунда. 9, 8. Дьэрэ ситиһиини барахайын 2, 1, стоп! Дьэрэ, молодец. Кирилл Кирилловка тыспыттыһын бэлэхтиэхэйин Уус Алдан хамаандатын иккис Лөгөн нэһилиэгин хамаандатын представителэ буолар. Онтон бу ситиһилээхтик түмүктээбитинэн өссө төгүл ытыспыт тыһын харыстаабакка таһыныахайын! Уонна биһиги Уонна биһиги салгыы Геннадий Ефремовы ыҥырабыт Дьокуускай аэропордун командатын бэрэстэбиитэлин. Дьэрэ ытыспыт тыһынан көрсүөхайын! Геннадий Ефремов. Ыалдьааччылара кинини үөрэ-көтө көссөллөр. Геннадий бастаан. Дьэрэ боробалаан көр. Вот. Хаҥас өттүнэн эргийэр эбит да. Аха. Дьэ көрүөхпүт олу. Дьэрэ Геннадий бэлэм буллаха илиигин үһэ унаҕын, маскын угаҕын уонна саҕалыыбыт. Дьэрэ бэлэммит. 2 мүнүүтэ бэлэм турар. 1, 2, 3, барда! Дьэрэ, уолга ситиһини баҕарабыт. Дьэрэ тутум маһы аннынан эргиир 4 сантиметрдаах уһуннаах маһы ылаҕын. Оннуттан бу онтукаҥ үчүгэй тирэхтээх буолуохтаах. Маһыҥ биир, биир өттүнэн сиргэ угаҕын уонна икки илиигинэн тутан баран илиилэргин ыһыктыбаккаҕын сири олох таарыйбакка илиитин таһынан эргийэн тахсан ойон ойон туруохтаах. Онуттан бу курдук үчүгэйдик эргийдэҕинэ маннаттан хаачыстыбалараттан сиһин күүстээх буолуон наада бытыы илии туттарын күстээх буолуон наада. Сымсата атаҕын тирэҕэ эмиэ оонньуур буолла. Ити үчүгэй борцовка ген бу манна бассыан эр халтарыйбат. Биир мүнүүтэ хаалла. Геннадий. Жара Геннадийга өдьэхэйин. Дьокуускай аэропордун командатын чилиэнигэр, онтон бу представитель хайатар даҕаны ситиһиилээхтик инники күөҥҥэ тахсыа диэн эрэниэхэйин, күүстэ-уохта биэриэхэйин уолга. Дара Геннадий 35 секунда хаалла. Геннадий кыратык сынньанар, уонна дьэ салгыы барар. 26 күндэ хаалла. Дьэ киһи сэниэтин ылар буолуохтаах. 15 секунда курдук хаалла. 15 хаалла. Вера Геннадий, кытаат. 7 секунда, 6, 5 секунда, 4 секунда, 3, 2, 1. Стоп! Ытыс бытыһын харыстаабакка таһыныахай Геннадий Ефремовка. Дьокуускай аэропортун командата. Геннадий кыттыбытын туһунан биһиги хатылааһыны көрүөххэйиҥ экраҥҥа. Дьэрэ, көрөн кэбиһин. Бу буоллаҕыттан саха төрүт оонньууларын биир көрүҥэ. Биир көрүҥэ. Тутум эргиир. Дьэ, наһаа үчүгэй. Ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин доҕоттор. Салгыы көрсүөххэйин Николай Марков, Өлүөнэ пароходствотын командатыттан. Баһаалыста, Николай Марков. Дьэрэ уол бэлэмнэнэн кэллэ. Ытыспыт тыһын харыстаабакка таһыныахайын доҕоттор. Оннуттан уолга илигин араарбаккын кыратык быһааран биэр. Илигин араарбаккын. Чэ, холонон көр. Биирдэ кэтэрги, ол кэнтэн бэлэм буоллаххына илигин үһэ көтөҕөр. Ол үчүгэй эбит. Чэрэ бэлэм буоллаххына илигин үһэ унаар. Чэрэ ситиһини баҕарабыт. 1, 2, 3, барда! Чэрэ бол үчүгэй эбит. Бириэмэтэ 10 секунда иһигэр түөртэ оҥоро оҕуста. Дьэ, бу Өлүөнэ пароходствотын командатыттан Николай Марков эргиэрин көрөбүт. Уолга билэр буллахытына, күөх экраны көрөр буллахытына ыалдьыахайын. Сайын буллаҕына биһиги оттон ыһыах кэмнэригэр бу маннык көрүҥнэри, спорт көрүҥнэрин көрөөччүбүт, өбүгэлэрбит оонньууларын оттон ыһыах күн бука бары күөх экраҥҥа үс хатыҥа көрөөччүбүт. Оттон бу кыһыҥҥы кэмҥэ биһиги эмиэ көрөр бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатын каналыгар биһиги дьэ НВК кубокка эмиэ төрүт оонньуулары сайыннарар биэриигэ көрөбүт. Онно Баһылай Манчаары аатынан бу национальнай көрүҥнэри сайыннарар кииҥҥэ эмиэ махтаныаххайын. Дьэрэ ол курдук Николай бириэмэтин көрөр. Этиэх түгэн бэтэрээт түгэр 35 секунда хаалла. Николайга ыалдьааччылар бааллар дуу студиябыт иһигэр? Студиябытыттан дьэрэ Николайга ыалдьааччылар бааргыт туу. Сүрбэ күндэ хаалла. Дьэрэ уол ыксыыр 15 секунда хаалла. Николай түргэтээте. 10 секунда. 5 секунда. Оо, тоҕолоҕунан таарыйан кээстэ. Дьэрэ Николайга ситиһини баҕарыахайын, уоннаттан махтаныахайын. Николай Марков Өлүөнэ пароходствотын командатыттан эргийдэ. Сал повторун көрүөхайын доҕотор. Хатылааһыны. Дьэрэ манна сис тоноҕос диэн олох хас баарын бартын билиэхтээххин. Ол оло. Кырар дагаттан эдэр жаныме эргие үөрэммит эбит. Манна это көстөр. Жара битахик тоғыр. О, тоғылығынан тарыйын кәсім толкантан тобугунан тарыйбыт эбит. Кыл түгәнә эргиэн иһэн хомойоҕо иһин суллан хаалла дьэ. Салгыы биһиги Нам коммун теплоэнерго хамаандатыттан Ярослав Сивцевы күрэххэ ыҥырабыт. Ярослав Сивцев. Тера Ярослав холонон көрөбүт. Аха. Жара боровалан көрөбүт. Аха. Жа, берен буллахана лигин өрө унар. Жара намнар олбутар ылжы кайын. Жара белеммит та. Жара Ярослав 1, 2, 3 бардыбыт. Жара Ярослав Сивцев Бүббәтчә күндер гидде. Сәттетер гидде. Манна атақтарын тағахаттын мин ханабар элбэҕи быһаарары болу. Алтария хәджә буллагана кылыбыр тирәгә хокуллакына. Тан халыктан сәп. Онотон билен турар илли күүһэ, сис күүһэ. Жайылгаттан күстәк буллакына манны да. Элбэхтер гиякын сәп. Жара Ярослав бир мүнтәтә намно аха оста. Каратык сынянар, тыынылар. Жара Ярославка жашыла бар бұты. Ол бұтыңар көмен ады күрдік болла, ыхы күрдік. Нам коммун теплоэнерго акционерное общество. Үләхита Ярослав Сивцев жара. Намно 30 секундата аха уста, балтара минутата 30 секунда қалла. Да, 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 ой, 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 сүрбә күндә қалла. One секунда қалла. Дәсі бейдерге яқын ада, кытат. 5 секунда. Кытат! Кытат, кытат! Опа! Стоп! Тоқтатыбыт. Жа, Ярославка, ыдыспытыһын бэлэхтиэ хайын, мақтаныа хайын. Нам коммун теплоэнерго командатыттан. Биһиги хатлаһыны көрүөх кайын Ярослав Сивцев жа кайдах курдук бу тутуммаһы анынан эргийбитин. Жа, во, во. Эмигес тоҕо бит. Көрөбү курдук. Бу курдук же иккис түһүмэхпит тутуммаһы аннынан эргиир диэн түһүмэхпит номно түмүктэннэ салгы биһиги түмүгү таһааралларыгар судьуяларга тылы биэрэбит. Тутуммаһы аннынан тахсы көрүҥмүтүгэр төрдүс месте Жокускай аэропортта. Лан берекең сүрбе бес эргиирин орду. Үһүс местен тағыста Лор командата хүлбәтте эргиирин орду. Иккис месте тағыста Нам отут эргиир. Диспуттанан беребет, уонна отут тоғыз эргиен бастыгы месте тағыста Усалдан. Жара Усалдан молодецтар. Жара билигин үһүс түмэх бите кире кайын ол курдук бэһэрик сүрдү. Оннатан экраңы көрө кайын. Бэһэрик сүрдү. Күрәхтәһәтче чуукка үрдүгэр тахсар уонна охтубакка эрэ атахтарынан төкүнүтэн 5 метрини 2 минутаға барар. Бэһэриктен охтор түгэнигэр тиийбит сирэ ааҕыллар. Ким түргэник тиийбит ол кыайар. Ити курдук дьэ биһиги биһирик сүүрдүү диэн үһүс түһүмэхпит хайдах ыытыллыахтааҕын туһунан истэн аастыбыт. Дьэ бэйэтэ эмиэ биир тыҥааһыннаах күрэхпит тиийэн кэллэ. Бүгүҥҥү биһиги түһүмэхпитин судьуйалыахтара Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Константин Васильев уонна атах оонньууларыгар тренера Ким Иванов уонна физкультурнай чэбдигирдэр отдел кылаабынай специалиһа Еремей Ильин. Чэрэ, оннотон ытыспыт тыаһынан көрсүөххэйин Уус Алдан хамаандатыттан иккис Лөгөй нэһилиэгиттэн Петр Бурнашовы ытыспыт тыаһынан көрсүөххэйин. Биһиги судьуйаларбыт күрэххэ бэлэм буолалларын курдук бу бэлэмнииллэр. Дьонун кыратык кэтэһиэххэйин. Петр долгуйар. Чэрэ, иккис Лөгөйдөр көрөн аҕалара буолуохтааххыт Бастаан холонон көрөр буолуох. Холонон көрөр. Чэрэ, бэһирик мантан бэйэтэ талар ди. Бу чууккалартан бэйэтэ талар. Туран көр, бурубалан көр. Бу көрүҥ мүтүөр биллэн турар линияға ыйыллыбыт. Линияны аһыктаах. Онна линияны астағана бидде береме тоқтотуллар. Ол иннine атағын Чәрә бәләмит. Аха, Петр Бурнашов бәләм. Сетихини бағарыбыт. Чәрә командалар бәләмит. 1, 2, 3, барда. Биреме барда. Оқтубаккар атақтарынан төкүнүттен 5 метрени кини биремеға барар. Бу бэһэриктен оқтор түгэнигэр тиийбит сирэр ааҕыллар. Ким түргэнник тиийбит, ол кыайар дьэ бу түһүмэххэ. Хомойуох иһин кытыы диэки бэрэбинэтэ баран хаалан охтон хаалла. Биһиги Петр хатлааһынын көрүөххэйиҥ экраҥҥа. Бэрэр. Уус Алдан командатыттан, Лөгөй нэһилиэгин командатыттан биһиэхэ Петр Бурнашов дьэ бастакы түһүмэхпитин саҕалаата. Экраҥҥа болҕойобут. Чэрэ, Салгыы уонна биһиги бу түһүмэххэ кыттарыгар ыҥырыаххайыҥ, көрсүөххэйиҥ Дьокуускай аэропордун командатыттан Виктор Павлюк. Ытыс тыаһа. Дьэрэ, Виктор. Аха, дьэрэ. Ол бэлэмнэнэн аҕай кэллэ. Виктор это, ага. Разминочка. Кыттааччыбыт кыратык бэлэмнэнэр, бэйэтин холонон көрөр. Бэлэм баһылап. Все, готов, да? Ага. Чэрэ, Виктор готов, мы готовы. Ага. Раз, два, три. Время пошло. Ой, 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 ой. Осторожно. Ой, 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 ой. Киирэр, аттара хаалла. Дьэ, Виктор биһиэхэ тиийиэхтээх сиригэр бэрт кылгас бириэмэннэн тиийдэ. Дьокуускай аэропордун командатыттан Виктор Павлюк дьэ бу түһүмэҕи хайдах ааспытын туһунан биһиги хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Бэрэ хатылааһыны көрүөххэйин доҕоттор. Бэрэ ол курдук оттон бу илиитин көтөхтөҕүнэ биһиэхэ бэлэммин диэн сөбүлэҥин биэрэр. Оннуттан бу дээх үчүгэйдик хааман кэллэ. Ытыспыт тыһын харыстаабакка таһыныахайын Виктор Павлюк. Чэрэ салгыы Өлүөнэ парохостубатын командатыттан Андрей Важевниковы ытыспыт тыһынан үөрэ көтө туран көрсүөхайын. Пожалуйста, Андрей Важевников. Дьэрэ уол атах сыгынньах кэллэ. Бэйэлэрэ Бээлэригэр табыгастаах, сөбүлүү көрбүт бу мастарын талан ылаллар. Уоннаттан көрөгү курдук күөх хонуга хажар курдуктар уолаттар. Атах сыгынньах. Но маны киһи хайыра болу. Үчүгэйдик нуччулы тахара чусуйдура болу. Ага. Андрей готов? Руки подняли. Ага. Все. Раз, два, три, поехали. Удачи. Дәрә. Тәтимнәхтик баран иһэр. Дәрә Биһиги тускутун кыттааччыбытын харыстаалакка таһынан өйүөххэйин, олорухайын. ытыс тыаһын бэлэхтээн биэриэххэйин, дьэкиниэхэ биһиги ситиһиилэри Ой, баҕарабыт. ой, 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 Ыксаабыт ой, наада. Стоп! Ытыспыт бэлэхтиэхэйин. Андрей Важевников, Өлүөнэ пароходствотын командатыттан удачи кытында. Жара оннаттан катылааһынын көрүөххэйин, хайдах барбытын. Көрүн ол. Онтагара Роха үрдүк фокус. Атаға көнө бай курдук. Ол иһин хаята быһалаах миһалыахпар. Аха. Сәп. Оннары даҕаны хайдаҥара ыксаабыт курдук. Ыксаабыт курдук. Чара, онтон Салгыы салгыы. биһиги Намун коммун теплоэнерго команда бэрэстэбиитэлин Павел Гоголевы ытыс тыаһынан көрсүөххэйиҥ. Дьэ, Нам коммун теплоэнерго командатыттан Павел Гоголев. Пожалуйста. Чара, холонон көрөҕүн, ханнык ыйаха табыгастааҕын. Итин туоратан биэр, Афанасий. Охтон түстэҕин түддүү түспэ курдук. Бэйэтигэр сөптөөх дьамаһын талан ылла. Сороҕор көнүтүк барбакка кытыы баран хааллаҕына эмиэ охтоллор быһыылаах. Ол иһин бэйэтэ көрөн олох массыына ыытар курдук буотах, манна олох көлөһөнү бэйэн тэбэҥҥин бараабылар, велосипед курдук. Чара, Павелга ситиһини баҕарабыт. 1, 2, 3, барда! Павел ыалдьааччылара уолгутун өйөөн биэриҥ, ытыс Намнар тыаһын бардыттуу! бэлэхтээҥ. Дьэрэ. Долгуйа олорор буолуохтаахтар аймахтара, чугас дьонноро. Уол эмиэ долгуйар. Дьэрэ, салайан биэрэр. Ой, ой, аха. Хайдара маннык цирковой студия туохтара манныгынан жарыгыра курдуктара оннука пара биһиги өбүгэлэрбит уже намну хас да сыланырат маны айбыт оонньуулара буолар, онуттан бу көрөргө даҕаны үчүгэй, онуттан киһи эрчиллэн эрчиллэн баран маннык киһи тиийэн сөп эбит. Ча! Тохтотуохайын бириэмэни. Павел тиһэҕэр диэри тиийдэ, уонна дьэ биһиги Павелга махтанабыт, уонна бу түһүмэҕи түмүктүүбүт. Ол эрэ иннинэ Павел дьэ бу күрэххэ хайдах кыттыбытын туһунан биһиги хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Дара. Дара намолуһун ола. Бу бүтэһик төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт буолар. Онно бастатыга бастыгытыгар баран иһэн хайдара охто хоспута диэ. Уйгутулаах баайата. Ол эрэн тиһэҕэр диэри тиийэн дьэ биһиги түһүмэхпитин Павел түмүктээтэ. Салгыы дьоттон биһиги судьуйаларбыт номнуо бу күрэх түмүгүн таһаарбыт буолуохтаахтар, дьэ биһиги тылы судьуйаларга биэрэбит. Дьара, истиэххин. Берик сүүрдүү көрүҥҥэ төрдүс миэстэни ылла Лор командата. Ытыспыт тыһа. 4 метрini барда. Үһүс миэстэни ылла Уус Алдан. Ытыспыт тыһа Уус Алданнарга. Иккис миэстэни ылла Нам улууһа. Уонна бастакы миэстэҕэр иллээхтик таҕыста Дьокуускай куорат аэропорт командата. Адлан Беккей. Кыайыылаахтары биһиги эҕэрдэлиибит. Чэрэ салгыы билигин биһиги төрдүс түһүмэхпитигэр кириэхэйин. Ол курдук ойбонтон уулааһын көрүөхэйин. Ойбонтон уулааһын. Күрэхтэһээччи сиртэн 10, 7, 3, 2 сантиметрдаах иһиттэри аҥаар атаҕынан төҥкөөн ылыахтаах. Уҥа илиитинэн хаҥас кулгааҕын эминньэҕин тутар, хаҥас илиитинэн хаҥас атаҕын кэтэҕинэн уҥа атаҕын төбөтүттэн тутар уонна илиилэрин араарбакка, аҥаар атаҕар туран эрэ төҥкөйөн иһиттэри ылыахтаах. Түөрт иһити ким түргэнник ылбыт, ол кыайар. Ойбонтон уулааһыны судьуйалыахтара спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел үөрэх үлэтин методиһа Алена Яковлева, остуол оонньууларыгар тренер Надежда Белолюбская, ону тэҥэ хотугу многоборьеҕа тренер Розалия Кармалах. Кэрэ таспытынан судьуйаларбыт көрсүөхайын. Бастакы Уонна кыттааччыларбытын биһиги эмиэ биирдии-биирдии кытталларыгар ыҥырабыт. Уус Алдан хамаандатыттан иккис Лөгөй нэһилиэгин хамаандата Кирилл Кириллов. Дьэрэ таспытынан көрсүөхайын. Дьэрэ көрөгү курдук бу Онтан саҕалыыр 10 метр, 10 сантиметр үрдүктээх ойбонтон саҕалыыр, онтон сэттэни, онтон үһү ылыахтаах. 2 мүнүүтэ иһигэр ким түргэнник уонна барытын ылбыт ол кыайыылааҕынан таххыа. Бэлэмнэнэр Уус Алдан командатын представителэ. Дьэрэ сүрүн судья үчүгэй бадыт быһааран биэрдэ. Ытыспытын таһынабыт. Бэлэммин диэтэ. Бэлэммин диир. Чэрэ Кириллга ситиһиини баҕарабыт. 1, 2, 3, бириэмэ барда. Бириэмэ барда. Тарье оқтақ илиитин кулгағыттан молодец. Уоналла туоратан биэрэбит. Сэтте сантиметрдаах. Дьэрэ сэтте сантиметрдааҕын билигин ылар дуу, хатар дуу көрүөхпүт. Бириэмэ баһаам. Эмиэ даҕаны ыксыахха наада курдук. Эмиэ даҕаны. Молодец! Эмиэ даҕаны. Ылла. Үстээх хаалла. Үстэн иккитэ бар, Кирилл дьакытаат. Уус Алданнар бары көрөлөрө буолуохтаахтар. Ылыах чалбаққа турар. О, молодец! Стоп! Стоп! Кирилл молодец. Уус Алдан командатыттан Кирилл Кириллов биһиэхэ дьэ үс ойбону уулаан, үһүөннэрин ылла. Биһиги бу түгэҥҥэ хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Дьэрэ хатылааһыны көрүөххэйин доҕоттор. Бір литр кулгаахха, бір литр ол атаҕын төбөтүн тутар. Сәпчәрә доҕотто билигин Геннадий Ефремов көрсүөххэ ол курдук Дьокуускай аэропордун командатыттан. Ытыспыт тыһынан көрсүөххэ Геннадий Ефремов. Сэрэ холонон көрөбүт. Аха. Бир кулгааххар, бир атаққын тутаҕын. Дьэрэ холона. Аха бэлэмҥин. Аха. Чэрэ ситиһини баҕарабыт. Геннадий. 1, 2, 3, бириэмэ барда. Дьэрэттэн бу кыраһаджан биһиги эми ойбонтон улаан улаан биэрэр этибит маннык үтүлүк туруоран баран. Үтүлүк туруоран. Аха. Оксе. Дьэрэ бастыгытын ылан баран оҕунна дуу хайдах буолар үдү. Ааҕыллыбат. Корпуһун көннөрүөхтээх эбит. Ыдыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин доҕоттор. Геннадий Ефремовка Дьокуускай аэропортун командатыттан. Дьэрэ повторун көрүөххэйин. Бэрт кыранын даҕаны атаҕыгар тирэммэккэ хомойуох иһин охтон хаалла, оттон оонньуу аата оонньуу. Салгыы биһиги Өлүөнэ пароходствотын командатыттан Андрей Важенниковы ытыс тыаһынан көрсүөххэйиҥ. Дьэрэ, встречаем Андрей Важенников. Дьэрэ. Дьэрэ. Пробный. Андрей бастаан холонон көрөр. Киниэхэ хайдах табыгастаах буолуон дьэ илиитин атаҕын үөрэтэр. Можно, да? Ага. Сера, 1, 2, 3, биреме барда. О, стоп! Ага. Андрей Важенников Өлүөнэ пароходствотын командатыттан бастакы ойбонугар 10 сантиметр хатаан ылбата. Сэрэх хатылаһаны көрөкөйүн. Ага. Жара бука бары көрдүбүт. Салгыы көрсүөххэйин доҕоттор Павел Гоголев Нам коммун теплоэнерго командатыттан Дьэрэ Павел Гоголев нарын Түһүмэхпитигэр ордук ситиһилээхтик кыттыбыта дьабы таһырыга биһиги бэр ситиһилээхтик кыттыа диэммит эрэниэххэйиҥ ытыс тыаһынан биир дойдулаахтара өйөөн биэриэххэйиҥ. Бэлэммит? Бэлэммит. Аха. Чара Павелга ситиһини баҕарыаххайын. Дьэрэ. 1, 2, 3, бириэмэ барда. Бес секунда ааста. Аха. О, түспүт тэһэн бэлэхтиэххэйин. Бастакытын 10 сантиметр даамылла. Дьэрэ иккиһигэр кэллэ. 7 сантиметрдаах. Кыккара тиийбэтэ. Бары көрө күүрэ олоро буолуохтаахыт күөх экран нөҥүө. Судьялар хаачыстыбаны эмиэ көрөллөр, үс өттүттэн көрөн олороллор. Кыттааччыларбыт хас биирдии түһүмэххэ оттон биллэн туран кыайдахтарына, командаларыгар биирдии очкону аҕалан иһэллэр, кыайыыга иннин диэки ыыталлар. Онон дьэ бу биһиги кыттааччыларбыт түһүмэххэ кытталларыгар эмиэ биир өттүнэн эппиэтинэс. Биир мүнүүтэ хаалла. Онон дьэ кинилэри кинилэргэ биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Мүнүүтэни кыайбат хаалла. Дьэ маннаттан бу көрүҥҥэ Чакыта. Опа! Дьэрэ, бүтэһик. Атаҕа олорон хаалла быһылаах. Аха, ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин Павелга. Аха, молодец. Олох. Молодец. Хатылааһын көрөхөйүн. Биһиги түһүмэхпитин, бу түһүмэхпитин түмүктээтэ Нам, Нам коммун теплоэнерго командатыттан Павел Гоголев. Дьэрэ, уол олох. Кый баатык холонон көрөр. Кэрэйин хараан көрдөххө. Сөп. Сөп номнуо түһүмэхпит түмүктэннэ, ойбонтон уулааһын диэн салгыы биһиги түмүгү таһаарарыгар судьяларга тыл биэрэбит. Дьэрэ судьялар. Ойбонтон уулааһыҥҥа төрдүс миэстэни ылла Лорд командата. Ытыспыт тыһа. Ынтаанан биэрэбит. Үһүс миэстэни ылла Дьокуускай аэропорта. Уһуннук турда. Уонна иккис миэстэ таҕыста эрэллээхтик Муһатта школаах Нам командата. Бастакы миэстэни эрэллээхтик бартын ылла. 1 мүнүүтэ хэттэһи күндэлээх өссө 2 мүнүүтэттэн Уус Алдан командата. Дьэ, ытыспыт тыһа бэлэхтиэхэйин Уус Алданнарга. Биһиги номнуо төрдүс түһүмэхпитин түмүктээтибит. Онон дьэ биһиги кыттааччыларбытыгар өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Салгыы биһиги угуйукка тохтуубут. Чара күнү доҕоттор, НВК кубога бу үлэтин салгыыр, марын сәтэ чаастан саҕалаабыппыт төт түһүмэҕи номну аастыбыт. Ол курдук командалар үрдээх үчүгдүк кэлэн кытта сылдьаллар. Ол курдук эһиги ме команда турурангыт бу биһини кытта кэлэнгит бу үчүгэй баайы көрүннэргэ, төрүт оонньууларга кэлэнгит эмиэ кыттыны ылыаххытын сеп. Ол курдук бу аллара кубок нвк собачка mail.ru сайка электронный почтаға эһиги сайапкаҕытын ыттаххытына уонна аҕыс 94 272 54 6 нөмерге эрийдэххитинэ эһигини бу студияға үрдээх үчүгэй бу командаҕытын бу күөх экраҥҥа бука барыгытын көрсүөхпүт диэн эрэнэбит. Сурунан кэлиэн. Келеңгит эмиэ күөн көрсүөххүтүн септиэммит ыҥырабыт. Дьэрэ доҕоттор, бэһис түмэхпитэ кирэхин, ол курдук халбас харата. Халбас харата. Бу көрүҥҥэ ким түргэн туттунуулааҕа сымсата быһаарыллар. Ол курдук 4 метрэ уһуннаах бэрэбинэ үрдүгэр икки киһи туран, бэйэ-бэйэлэрин охторсуохтаахтар, бастакынан сиргэ үктэммит, кыайтарар. Халбас қаратын биһиэхэ бүгүн судьуйалыахтара Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Афанасий Васильев, атах оонньууларыгар тренера Ким Иванов уонна физкультурнай чэбдигирдэр отдел кылаабынай специалиһа Еремей Ильин. Ытыспыт тыһына көрсүөхайын судьуйаларбытын. Чэрэ кыттааччыларбытын көрсүөхайын, ол курдук бастакы ааттаммыт киһи кыһыл мунуктан, онтон иккис ааттаммыт киһи күөх мунуктан киирэр. Чэрэ ол курдук Уус Алдан командатын иккис Лөгөй нэһилиэгин командатыттан Максим Гоголевы, Гоголевы тыспытыһынан көрсүөхайын. Чэрэ Максим Гоголев кэллэ, онтон күөх мунуктан көрсүөхайын Дьокуускай куорат аэропордун командатыттан Александр Тырылгин, Тырылгины тыспытыһынан көрсүөхайын. Чэрэ уолаттар судьяны кытта илиитин тутуһуохайын. Аха. Чэрэ манны буллаҕына көрүммүтүн кыратык быһааран кэпсиэххин, ол курдук манна иккитэ хыбыруччу кыайбыт киһи ол киһи кыайылааҕынан ааҕыллар. Өскөтүн биир бииргэ тэнниһии тахсар кэмигэр үһүс түһүмэх эмиэ салҕанар. Онтон үс көрүҥүнэн биир очконан кыайбыт киһи ол киһи кыайылааҕын ааҕыллар. Чара Максим уонна Александр Масырдыа такыхайын. Аха, Афанасий судьяға берехайын. Команда берилинне. Уолаттар. Манна тэбэр наада көҥүллэммэт доҕоттор. Илиигинэн эрэ. Опа! Дьара бастакы түһүмэххэ кыайыыны ситистэ Александр Тырылгин, Дьокуускай куорат аэропордун хамаататыттан. Дьара пока ахсаан бир нолга. Дьара. Дьара. Иккис төгүлүн күн көрсөллөр. Халбас харата диэн манна кыл түгэн боло. Эрэллээхтик 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Дьокуускай аэропордун командатыттан Александр Тырылгин. Ытыс тыаһынан эҕэрдэлиэхэйин. Чара онтон билигин салгыы көрсүөххэйин. Өлүөнэ пароходствотын командатыттан Николай Марков кыһыл муннуктан киирсэр уонна Нам коммун теплоэнерго командатыттан Ярослав Сивцев күөх муннуктан. Чара Ярослав Сивцев күөх муннуктан. Чара лигите тутуһун бэйбэтин кытта приветствие. Аха. Аха, браблары билэллэр. Чара Николай Марков кыадьаачылар бар бутто! Ярослав Сивцев кыадьаачылар бар бутто! Жара, уолаттар мас үрдүгэр тахсабыт. Афанасий, баһалыста. Бэлэмнэр. Жабарда. Өксө абаттаата уонна жара хайалара бастыгы үктэннэй. Тэҥ-тэҥҥэ буолла доҕоттор. Тэбис тэҥ буолла, аха, мантан көстөр. Жара уолаттар түргэн тархан хамнылаах буоланнар киһи успейдан көрбөккө хаалар эбит. Жара халбарытан жөйбатык Николай Марков жара бастыгы очкотун сурунна. Аха. Жара, жара Николай уонна Ярослав. Иккис түһүмэх. Дьэрэ уолаттар сылбар, албар олох хапсаҕайдыы сылдьар курдуктар эрээри аллара дьэрэ дьэрэ опа! Яра, ага, Николай Марков. Выпуск түһэн бэлэхтиэхэйин Лена Парохостоватын командатыттан Николай Марков Ярослав Сисовы 2-0 ахсаанынан эрэллээхтик кыайыыны ситистэ. Биһи түһүмэхпит оттон хатлааһынын экраҥҥа болҕойуоххайыҥ. Дьэрэ уолаттар олох сирэйдэрэ харахтары турбут. Оксиэти хайдары үөһээ киирэн истэҕинэ харахтааннар өлбүт дьиэлэрин. Салгыы секи команда күөн көрсөр. Кайылаахтарбытын өсө төгүл ыҥырыаххайыҥ, кыһыл муннуктан, күөх муннуктан кытталларыгар. Билигин судьялар баһаарыттаран дьэрэ кимнээх тахаллар эбитэри? Иккис эргиргэ ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан, Уус Алдан, Лорд, күөх муннуктан. Дьэрэ Уус Алдантан Максим Гоголев да? Ага, Уус Алдантан. Ага. Уонна күөх муннуктан Лорд командатын представителя. Николай Марков. Николай Марков. Николай Марковы Күөх ыҥырабыт. муннуктан, ага. Дьэрэ Илигитин тутуһун. Дьэ, ситиһиини баҕарыахайын уолаттарга. Дьэрэ Максим Гоголев кыадьаачыла барбыт Николай Марков кыадьаачыла барбыт Дьэрэ. Бэлэмнэниэхтэрэ Дьокуускай аэропортун представителя кыһыл муннуктан уонна Нам командатын представителя. Максим Гоголев эрэллээх Уус Алдан очкотун сурунна. Уус Алдан 1-0-га кэйэнээр. Уус Алдан командата Лөгөй, иккис Лөгөй нэһилиэгин командата. Дьэрэ тулунна буола. Үчүгэй бай футболкалаах. Гербетин иккис киси сылдьар. Олордон. Дьэрэ уонна харах-хараха көссөннөр дьэ билигин. Опа! Стоп! Дьэрэ билигин таһынан үктээн кээстэ. Максим Гоголевка Кыайыны Уус Алдан командатын представителя. Иккис Лөгөй нэһилиэгин командата. Тулуналар молодецтар. Ага. 2-0 ахсаанынан кыайда. Салгыы Дьэрэ көрүөххэйин эрэ. Хатылааһыны көрүөххэйин. Оо, ити тахтаан баран, аха, хаҥастаҕынан үктэнэн кэбиспитэ. Бу, көрөн кэбиһин. Оо, тэбэ, оо, уже аллараа түһэрэн кэстэ. Сеп, чэрэ. Чэрэ. Биһиги судьуйаларга тылы биэрэбит. Бу түһүмэхпитин Ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан Дьокуускай аэропортун представителя, күөх муннуктан Нам улууһун Дьэ, ол представителя. курдук Александр Тырылгин кыһыл муннуктан, онтон күөх муннуктан Ярослав Сивцев. Дьэрэ лигитин тутуһун. Дьэрэ Александр Гыдьаачыла барбыт Ярослав Гыдьаачыла барбыт Дьэрэ Дьэрэ бастакынан үктэнэн кээстэ Ярослав диэтилэр ол курдук Александрга 1 очко. Александр Дьокуускай аэропордун командата. Дьэрэ иккис Уолаттар түһүмэх. ыксыыллар. Иккис хвакка. Дьэрэ манна аха биир билгэ буолла. Биир бииргэ. Ярослав биир очкону ситистэ. Биде киисиэхтэринэн Дьэрэ билигин үһүс түһүмэх. Дьэрэ үһүс түһүмэххэ кыайбыт киһи дьэ командатыгар биир сүрүн очкону аҕалыаҕа. Дьэрэ көрүөххэйин. Александр Тырылгин! Дьоллоох Дьокуускай куорат аэропордун командата. Дьэрэ Александрга түспүт тыһы мэлэхтиэхэйин. Сеп. Дьэрэ уоннаттан салгыы хатылааһыны көрүөххэйин доҕоттор. Дьэрэ бу үһүс түһүмэхтэрэ бала. Иккис. Аха. Тәрә салғы тылы судьяттан көрдөһөкөн Семен, пожалуйста. Үһүс эргирге кыһыл муннуктан ыҥырыллар. Уус Алдан командатын представителе күөх муннуктан Нам улуһун представителин командата. Аха, ол курдук Ытыспытын таһынан биэрэбит. Бэлэмнэнэллэр Дьокуускай аэропортун представителе уонна Лорд команда представителе. Аха, Максим Гоголев уонна Ярослав Сивцев. Жара ситиһилери баҕарабыт уолаттарга. Уолаттар иллерин бэристилер. Бэлэммит чабарда. Уус Алдан биир кыайыылаах, биир хотторуулаах. Жара уолаттар. Нам икки кыайтарыылаах этэ. Жара ол курдук Ярослав Сивцев үрдээх үчүгэй халбыр хамсаныыны көрдөрдө. Уонна Максимы Нам доҕо охторон кэбистэ. Жара биир кыайыыны далга. этистэ. Жара уолаттар халбар хамсаныылары да. Жара биир бииргэ буолла. Биир бииргэ. Халбас хараты диэн ааттаах оттон Биир бииргэ. оонньуулара. Аха. Жара биир бииргэ буолла. Кыл түгэн дии. Жара ыалдьааччыларбыт Максим дииллэр. Жара. Кыайбыт кыайар. Жара. Жара Ярослав Сивцевы эҕэрдэлээн биэриэххэйин атахха киирэн истэҕинэ үчүгэй баатык охсон кэбистэ. Уонна 2-1 асаанынан кыайан үтүстэ. Ярослав Сивцев Нам коммун теплоэнерго командатыттан. Сэ. Повторы көрүөххэйин доҕоттор. Аха, хатылааһыммытын болҕойуоххайын. Салгы биһиги тылы судьуйаларга биэрэбит. Билигин үһүс эргиир быһаарыылаах киирсиигэ ыҥырыллар. Биир да кыайтарыыта суох. Дьокуускай куорат аэропорт представителэ. Кыһыл муннуктан, күөх муннуктан ыҥырыллар Лорд командата. Биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах. Дьэрэ ол курдук Александр Тырылгины кыһыл муннуктан көрсүөххэйин, онтон Николай Марковы халлаан күөхтэн көрсүөххэйин. Дьэрэ илиибитин Дьэрэ туруоххайын. кыайбыт, кыайбыт бастакы иккис миэстэни быһаарсыы. Дьэрэ Александрга ыадьааччылар барбыт тоо. Николайга ыадьааччылар барбыт тоо. Дьэ барда. Дьэрэ бастакы очкону эрэллээхтик ылла Александр Тырылгин. Дьокуускай аэропортун командата. Дьэрэ иккис түһүмэх. Дьэ буолар эбит. Хатахтаан баран үрдээх сөдик охторо дьэһнаабытым. 2-0 саңган кыйлааттык кыйыл эрэллээттик кыйда Александр Тырылгин Дьокуускай аэропортун командата. Дәрә бұндықтан қатылағын көріқа. Аны сөбәтәгә тактыр этэ. Бу. Бэтаган иһэн. Тәттәрә кәбистә. Оо, дьэ давай. Тәрә салгы тылы Семен, пожалуйста. Пожалуйста. Бу қалбас қарата хаңа көрүң. Бу манна кисиге 400 местені ылла. Нам командата. Ытыспынтағынан беребет. Уус Алдан командата үһүс болла. Онна татыгааннаах киирсии кэннэ Лор командата иккис. Бастакы миэстэҕэ биир да кыайтарыыта суох Дьокуускай куорат аэропордун командата. Адлан Мекай. Дьэ биһиги бэһис түһүмэхпит кыайыылаахтарын биллибит, салгыы ньибит кэрэлээхтик хардыылан иһиэххэйиҥ, номнуо бэс түһүмэҕин кэннибитигэр хааллараммыт, алтыс түһүмэххэ үктэнэбит, ол курдук дьэ мээчиги киллэрии диэн буолар. Мээчиги киллэр. Үс араас ыйааһыннаах кыл мээчиги 5 миэтэрэ ыраахтан иһиккэ киллэрэллэр. Хамаандаттан биирдии киһи кыттар, иккитин холонон көрөр, үсүһүн сыалга быраҕар. Өскөтүн сиртэн тэйэн иһит иһигэр киирдэҕинэ сөбүнэн ааҕыллар. Онтон иһит иһигэр киирэн баран тэйэн таҕыстаҕына ааҕыллыбат. Мээчиги ким элбэхтэ киллэрбит, ол кыайар. Бу көрүҥү судьуйалыахтара спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел үөрэх үлэтин методиһа Алена Яковлева, остуол оонньууларыгар тренера Надежда Белолюбская уонна хотугу многоборьеҕа тренер Розалия Кармалах. Дьэ, алтыс түһүмэхпитин саҕалыаххайыҥ. Биһиги судьуйаларбыт бэлэмнэр, кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Уус Алдантан Лөгөй нэһилиэгин хамаандатыттан Василий Окоемов биһиэхэ кыттыыны ылар. Дьэрэ. Манна өбүгэлэрбит кыл мээчиги оҥостон иһиккэ киллэрэр оонньуулара. Хамаандаттан биирдии киһи кыттар, үстэ холонон көрөр, үстэ сылга барар. Мээчиги ким элбэхтик киллэрбит кыайар. Манна мээчик иһигэр киирэн төттөрү таҕыстаҕына. Дьэ холонуу. Бырахта. Таһыттан тэйэн иһигэр киирдэҕинэ эмиэ ааҕыллар. Иһигэр түһэн баран таһыгар таҕыстаҕына ааҕыллыбат. Ону өйдөөрүҥ, иһит иһигэр киирбит буолуохтаах. Дьэ. Быраҕыы кэннэ. Василий бэлэмҥин? Пробная. Холонон көрүүтэ бүттэ. Холонон көрүүтэ бүттэ. Үстэ бырахта. Уонна Тэҥнэһэр түбэлтэҕэ перестрелка. Дьэрэ. Түһүмэхпитин саҕалыаххайыҥ. Василий бэлэм. Бэлэм. Уол сыалын көрдүүр. Бастакы каракый тугулбут. Кыл мээчиги. О, карадан Баарын таппыта. Онон көрөһүҥҥэ таппыта. Онтон Оо! Ыспыт бэлэхтиэхэйин даҕатар. Биир кыл мээчикпит киирдэ. Аха. Аны биирдик хаалла. Оо! Дьакып каранан. Кыраннан киирбэтэ. Ыспыт бэлэхтиэхэйин Василий Окоемовка. Уус Алдан командатын иккис Лөгөй нэһилиэгин командата. Салгыы биһиэхэ Дьокуускай аэропордун командатыттан Геннадий Ефремов кыттар. Дьэрэ Геннадийга түспүт бэлэхтиэхэйин көрсүөххэйин Геннадий. Дьэрэ үс кыл мээчиги биэрэбит. Геннадий илиитигэр ылар. Холонон көрөбүт бастаан. Улахантан саҕалыыр эбит ол. Оо, ити камераны хэрэн. Дьэрэ иккис. Аха, киллэтэ. Үһүс. Оо, дьэрэ үсүһүн киллэрэр эбит. Дьэрэ ситиһиини баҕарыаххайын Геннадийга. Дьэрэ холонон бүттүбүт. Билигин дьэ туохха дьиҥнээхтии быраҕабыт. Улахантан саҕалыыр эбит. Кыл мээчигин улаханын ылбыт. Көрүөххэйин. Оо, аһары түһэн хаалла. Оо, ону тиийбэтэ. Оо, дьэрэ атыспыт түһэн бэлэхтиэхэйин Геннадий Ефремовка, Дьокуускай куорат аэропордун командатыттан. Салгыы биһи көрсүөххэйин Артем Жуковы Өлүөнэ пароходствотын командатыттан, онуттан бу көрүҥҥэ уһун илиллээх атахтаах уол буолан биэрэр. Билигин оттон көрүөхпүт. Ага, пробный три раза бросаем. Ага. Второй бросок. Ага, бұл баскетболист буола қалбытта быһылаах, уһун баай көрүҥнээх. Артем, баскетболом занимался когда-нибудь? Да, занимался диир. Ага, чара Волга ситиһини баҕада хайын. Манна буллаҕына. Чоҕуна дьэ чэпчэкитик аһарара буолуо түһүмэҕин. Миигин өйөөн биэриҥ диэн уол Артем, зачетный бросок. Поехали. Ага. Карандан киирбэтэ. О, тиийбэтэ. За последний шанс. О! Амайығы хенгир дағаны кыл мәчік киирбете, дағаны шконы сұрыммата. Я салғы көрсөкейін доғыттар Николай Соловьев, нам коммун тепла энерго командадыттан. Жара Николай Соловьев кыл мәчігі барағаттан көрір. Робнай. Ыксамыққан адам анныққа күрдік. Биремета хоқ, қатшаға хоқ. Каранан киирбете. Чара билеген жинахты барагабыт. Аха, зачетный барагылар. Тера Николай Гыжашла барбыт. Чара Волга ситихини баны кайын көрө кайын. Ок, се каранан киирбете. О, не каранан киирбете. Әрбітік мәшік бітін бірағар. О, Карандан киирбете. Манна колону. Так, билген командаларыңыр төттөрүң ырабыт. Жукускай корат аэропортун представителі. Геннадий Ефремов. Ага, Геннадий Ефремов. Аэропорт. Аэропорт. Геннадий Ефремов. Аэропорт. Онна кими? Бүгін ким? Пробная ох, проб без пробного. Чара билген разы бараган эбит. Аха. Чара Геннадийга сетихини багарабыт, улахаттан сагалы. Аха. О, жакаранан килбәтә. Тыспыты һәм беләхтә якын Геннадийга салгы Өлөне Прокостовды командаттан Артем Жуков. Артем, ага. Жара. Без пробного. Сразу на зачет. Жара. Артемга сетихини бағаны қайын. Барда. О! Чуга сылдар. О! Карнан тибет. О, жакарада болары, кыгылақты болары. Николай Соловьев. Ага. Николай Соловьев көрсө кайын. Бу үйөн бидден ағаны киллер бәдәқтәрі. Ага. Ото бу түһүмәккә Василий Койлов. Колонон көрүтө хоқ барабыт. Ага, блин, очкон раза агыллар. Тәрә сетихини багарабыт, Николай. О, ахары жиһан калла. Те бу үс олтан биремете ол бу кыл мәчиге киллердәгенә. О, жараны. Иннин деки тақсар. Карабыт калла. О, жара еще раз. Ага, Геннадий Ефремов, Геннадий, Геннадий, Геннадий. Геннадий, канда бар бу? Геннага. Ага. Жара билин киллердәгенә. Ага. Бүгін әлбән берер. Жара бардыбыт. Ахыры түстер. Ага. Жара кытат. До. Жара салғы Артем. Ага, Жуков. Артем Жукову каршы кайын. Ага. Хандахар Артем марын киллери курдугата, чуга сылжар курдугата. Сетихини мары кайын. Можно. Уу. Карандан кирбете. Уу. Нет, о, жара Николай Соловьев. Николай Соловьев киллереп түгенигер кини иккис места кары болу. Ага. Asa судьялар сы быхарыктара, но. Жара Коля кытат. Оу. Когда Аллах наха юрдим бэм деп курдук. Түспүтү хэмрат Николай Соловьевка. Жара Салхы Геннадий Ефремов. Ага. Эңрабыт. Эңрабыт Геннадий Юсуи бажабыт. Жара. Ол курдук Василий Окоемов уонна Геннадий Ефремов. Оксе. Аха. Сәп, жара, аха. Уолаттарбыт Дьокуускай аэропортун командатыгар дьэ Геннадий бэйэтин кылаатын киллэрдэ. Салгыы Артем Жуков, жара. Өлүөнэ пароходствотын командатыттан. Жара улахан улахан киирдэ. Чара салгыы. Агаллараатта бараҕат буолла. Жара, аны кыракый биир хаалла. Кыракый бэтэ. Саҥаттан ыҥырыллар. Саҥаттан ыҥырыллар Геннадий Ефремов. Дьокуускай аэропортун командатыттан. Жара, олох, уолаттар. Илилер атахтара үөрэнэннэр дьэ кыл мээчигэ киллэрэн эрэллэр. Геннадий ситиһиини Жара Геннадий. О, аһары түһэн хаалла. О, жара Артем, пожалуйста, Артем. Артем, жара. Билигин Артем киллэрдэҕинэ Өлүөнэ пароходствотын командатыттан дьэ ыалдьааччылар бааллар, уолларыгар ыалдьаллар. О, жара. Биири киллэрдэҕинэ кыайыылаах буолар, үһүс место буолар. О. Жара киллэр Артем. О, жара, салгыы. Уолбутун ыҥыры хайын. Геннадий. Гена кытаатча. Гена те Артем киллер бэтэҕэр хуу ин диэбитэ буолу сыана кэтэҕиттэн. Жара Гена киллериэхин наада. Ити кыл мээчиккэй манык саҥара. Кыл мээчиккэ саҥар киир диэн. О, дьэ, аха. Үһүөннэрин Салгыы Артем ыҥырабыт. Ага, салгыы Артем. Пожалуйста. Ага. Жара, Артем. Если попадем, то третье место положено не было, да? Жара, еще раз, ага. Ага, отуспыты мелатехен Артем Жуков Өлүөнэ пароходствотын командада үһүс бочуоттаах место буолла. Чара оннуттан алтыс түһүмэҕи үрдээх чөйдүк түмүктээтилэр. Уонна судьяларга аха тылы берекей. Так, мәшиги киллер бу көрүҥмүт төрдүс местени ылла Дьокуускай аэропордун командата. Ытыспынтаһынан беребит. Үһүс местени ылар Лорп команда. Киллердилер. Иккис местени ылар Нам улууһун представителе. Бастакы месте Уус Алдан. Иккис Лөгөй нэһилиэгэ. Сөпжеттон биһиги кылгастык бэбит көстүүмүт туһунан иһиэхэ эмиэ сырдатабыт. Ол курдук биһиги кэтэн турар таҥастарбытын уонна судьуйалар таҥастарын футболки Якутска диэн тэрилтэ тигэн таһаарда. Петровская улууса 38-ыгар баар, Никольская атыы эргиэн киинигэр баар футболки Якутска диэн тэрилтэ. Эһиги баҕаҕытынан спортивнай көстүүмнэри эмиэ тигэн биэриэхтэрин сөп. Чабын отон доҕоттор, сэттис түһүмэх кириэхэйин ыараханы көтөҕүү. Ыараханы көтөҕүү. Ыарахан ыйааһыннаах кууллары көтөҕөн илдьэн ыйыллыбыт сиргэ уураллар. Үс араас ыйааһыннаах куулу бириэмэҕэ таһаллар, төһөннөн кылгас бириэмэҕэ кууллары көтөҕөн илдьэн уураҕын да кыайаҕын. Сөп ол курдук дьэ бу көрүҥү биһиэхэ ыарахан көтөҕүүнү судьуйалыахтара Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Константин Васильев уонна атах оонньууларыгар тренер Ким Иванов, физкультурнай чэбдигирдэр отдел главнай специалиһа Еремей Ильин. Афанасий Васильев командалаах. Ол көрөн кэбиһин, үрдээх үчүгэй, улахан да улахан бу уолаттар көтөҕөллөр. Чэпчэки баайытык көтөҕөр курдуктар даҕаны ыйааһын боҕолоохтор, ыйааһын боҕото. Чэрэ. Бастакы нүөмэринэн көрсүөххэйин Василий Окоемовы Уус Алдан командатын иккис Лөгөй нэһилиэгин командатыттан көрсүөххэйин Тулунала. Уус Алдан представителе Бастакы Максим Гоголев Уус Алдан командата Лөгөй нэһилиэгин командатын чиэһин көмүскүүр. Максимы ыҥырыаххайын ытыс тыаһынан. Төрдөн, биоһон, алтон килелех ыйааһыннаах. Ыйааһыннар ититтэн кытыттан саҕалыыгын. Бэлэм чэдиэннэн бириэмэни сөдүк көрөбүт судьялар. Бүтэһик уорахан ууруллубутун кэннэ бириэмэ тохтуур. Тохтоон ол ол бириэмэннэн ааҕыллар. Суллар даҕаны кистээн төттөрү туруорар, үөһэ турар буолуохтаах. Бэлэм чэдиэннэн. Чэрэ бэлэммит. 1, 2, 3, барда! Барда. Кыраналар. Максим. Төрт киле. Уус Алдан командатыгар биһиги ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Ол курдук же Лөгөй нэһилиэгин командата бэйэтин уолларыгар ыалдьаллар. Максим киле. Стоп! Жара, Максимга ытыспыт биремете. Уонагыз 09 тетилер. Уонагыз 09 ытыспыт тыһын доҕоттору. Максим Гоголев же бу түһүмэҕи түмүктээтэ. Салгыы Александр Тырылгин Дьокуускай аэропордун командатыттан кыттар. Жара Гинна, аха. Так. Жара бэлэммит. 1, 2, 3, барда! Барда. Жара ситиһини бары хайын Александр. Аха, иккиһин урда. Жара, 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 жара. Алтон килени та киилээбэттербит. Стоп! Жара, биремэтин көрө хайын. Жара. Александр биремете. Хетті 19. 16, хетті 19. Жа, Александр оттон сүүрэн тиийэн олох иһиирин иҥ бартын көрдүгүт. Ол олох бүтэһик тугур күүскэ тиийэн урдало. 4 5 6 килелээх ыйааһыннар 5 метрге Жара диэри салгыы тиэхтээхтэр. Көрсүө хайын. Бириэмэҕэ. Өлүөнэ пароходствотын командата Николай Марков. Жара Николай Марковы Жара. көрсүө хайын. Жара Коляға ситиһини бағаны хайын. Жара 1, 2, 3, барда! Бириэмэни сөдүк көрөбүт. Оксе. Жара ол. Опа. Бастыкыны ырхан баты көтөҕө курдук көтөхтө. Иккиһэ. Үчүгэйдик аҕалла. Жара уонна бүтэһик үһүс хаамыската. Жара ол. Опа, стоп! Аха. Лор представителин командатын биремете 10 хетті 12. 18.72. Аплодисменты, друзья. Ага. Жара бары дағаны ері бары. Тебис теңге жаллар. Илин кэлин түсүһэллэр биһиги күрэхтэһээччилэрбит салгыттан Нам коммун теплоэнерго командатыттан Ярослав Сивцевы көрсүөххэйиҥ ытыс тыаһынан. Ярослав Сивцев. Жара. Жара Ярослав. Олох бытчыгын тэбээн кэллэ. Волга ситиһини бары кайын Ярослав. 1, 2, 3, барда! Барда жара. Үс араас ыйааһыннаах куулу дьэ бириэмэҕэ биһиги уолаттар быттаһаллар. Жара олох түргэн эбит ол. 10 киле. Жара бүтэһиккэ хаалла. 6 киле. Хоп, хоп. Кытаат, кытаат. Көтөҕөбүт, көтөҕөбүт. Буоллун. Оксе. Кытаат, кытаат. Үөһэ урабыт. Кыра хаалла. Ярослав Стоп! Биреме. Жара Ярослав кытыспытыһын Карастава катахыны хайын. Молодец. Хүрбе алта, хүрбе бир. Хүрбе алта күндә сүрбе бир. Жара онна хатылааны көрө хайын. Жара бу үһүс хамыс көтөр ыарын хатта. Онна биреме багаты көтөрдө. Тарбак күйемен аты курдук манна. Сабары Сис качествосы барта. күйеме. Ага. Дьэ курдук биһиги түһүмэхпит түмүктэннэ, судьуйаҕа тылы биэриэххэйиҥ бу түмүгү таһаараргар. Жа, истэхэй. Ыараханы көтөҕүү Көрүҥмүтүгэр көрөгү курдук бастакы ыйааһыммыт 4 килэлээх, иккис ыйааһыммыт 5 килэлээх, уонна хаамы ыархан ыйааһыммыт 6 килэлээх. Бу 5 метр иһигэр итжиэхтээх уонна ууруохтаах. Түргэнник итжибит команда представителе кыйылааҕынан ааҕыллар. Ол курдук төрдүс миэстэни хүббэ 6 күндэ хүббэ 1 суотайынан Нам представителе болла. Команда представителе. Үс месте атағыстар ләқтік лор командата. 19 секунде 12 сотай. Иккис көрдөрүнү бу күрәккә ылла 19 секунде 09 дәһәтәйнән Усалтан командата представителе. Онна самый түргенник, онна Ыта итжибит 16 күндә 19 суотай Жокускай аэропортун командатын представителе. Адлан берекайын. Сәбже биһиги судьяларга мақтанабыт, бүгүнгү үлэлэрин хүндү көрөөчлөрбүт, санатабыт эһиги бүгүн суббота сынньалаҥ күнүгэр саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын каналыгар НВК кубогын көрдүгүт. Дьэ биһиэхэ бүгүн тыҥааһыннаах киирсиилэри биһиги командаларбыт көрдөрдүлэр. Сәтте түһүмэх оттон чөй бааты көрөх иккардыгар ааһан хаалла. Оннуттан бу биһиги дьүүллүүр сүбэ уопсай түмүгү таһаарарыгын бириэмэтэ биэриэххэйин, кэтэһиэххэйин. Оннуттан биһиэхэ кэлэн ыалдьа олорор ыалдьыттарбытыгар тылла биэриэххэйин, баһаалыста аҕыйах тылла истиэххэйин. Чара Зара ханнык командаттан кэлэҥҥит бүгүн ыалдьыттаатыгытый уонна дьэ төһө астынныгытый бүгүҥҥү күрэхтэн? Үчүгэй киэһэнэн биһи оттон бу Уус Алдан Тулуна иккис Лүгэн нэһилиэгин командакынан олоробут. Биһи оттон күрэхтэһээччилэр бары эдэрдэр көрбүкү курдук. Бары Петр Павлович Самусов аатынан Тулуна ортоскуотун выпускниктара. Сүрдээх сүдү күрэхтэстилэр оҕолорбут. Онон биһи наһаа үөрэн астынан олоробут. Биир даҕаны дойдулаахтаргыт нэһилиэккит дьоно үөрбүттэрэ көппүттэрэ буолуо бүгүҥҥү күрэхтэһииттэн. Салгыы диэки барахха. Үтүө киэһэнэн, бэ манна кэлиэхэйин, аха, илиилэрин көтөҕөллөр. Аха. Чара хайдах көрүннэр уоннаттан хайдах бу төрүт оонньуулар дьэ хайдах эн санааҕар баран иһэллэри уоннаттан хайдах уолаттар кытыннылары? Күндү телевизионный көрөөччүлэр, биһи Нам улуһун улууттан Нам коммунтипланерга тэрилтэтэ буолабыт. Уолаттарбыт сүрдээх сүрдик кытыннылар, бэйэлэрин кыахтарынан. Оннуттан бары даҕаны үчүгэй баатык кыттаан, бэлэмнэнэн, үөрэн-көтөн тон бу саха оонньуута маннык эбит диэн тон билигин ыччаттабыт өссө тарҕатыахтара, өссө бэлэмнэниэхтэрэ дии саныыбыт. Оннуттан бу маннык көрүҥнэр баар буолбуттар уонна уларыйан иһэллэрэ сүрдээх үчүгэй. Онон ыччаттар биһиҥ ырабыт, кэлэн кыттын, маннык көрүҥнэри бааллар диэн. Наһаа үчүгэй. Нам коммун тепла энергаттан биһиэхэ дьэмиэ бэйэлэрин командаларыгар ыалдьа кэлэннэр олороллор, судьялар хайастыгыт? Чара истиэхэйин. Бу бүгүҥҥү бастакы бөлөх быһаарыылаах киисиитигэр Кубогын БК төрдүс төгүлүн ыытыллар отборочнай күрэхпитигэр төрдүс миэстэни хүлбэ үс очколаах ылла Лор команда. Үһүс эрэллээхтик уонна кыл мүччү иккис миэстэттэн түстэ. Үһүс миэстэҕэ Нам улууһун командата 16 очколаах. Уонна кыл бэртик оттон эппиккэ диэри бу үһүс үһүс буолбут команданы кыайан таҕыста аэропорт командата 17 очколаах. Уонна бары көрөн олороргу курдук эрэллээхтик уоннаттан дьоһуннук диэххэ наада 12 очколаах кыайда Уус Алдан командата иккис лөгөй нэһилиэгэ. Азлан беребит. Тулуналарга эдис нэҕэрдэ. Салгыы отто кубок иһин кииситин саҕалыыр бэлэмнэнэр. Аха, дьэ Уус Алдан командатын иккис лөгөй нэһилиэгин эҕэрдэлиибит. Биһиги командалар оттон саалаҕа ыҥырыаххайыҥ. Тыыс табараларын тыспытыгынан үөрэ көтөрөн көрсүөххэйин. Уус Алдан командата Лөгөй иккис Лөгөй нэһилиэгин командата. Дьокуускай аэропортун командата. Өлүөнэ пароходствотын командата уонна дьэ биһиэхэ төрдүс командабыт Нам коммун теплоэнерго командата. Бүгүн биһиги биэрибитигэр түөт командаттан үстүү киһилээх командалар күөн көрүстүлэр, дьэ олус тыҥааһыннаах киирсидер буоллулар быһылаах. Биһиги истээчи көрөөччүлэр битигэр эмиэ санатабыт, бу курдук эһиги эмиэ кыттыыны ылыаххытын баҕарар буоллаххытына биһиги сайаапкалары ыла олорорбут туһунан, ол курдук кубок нвк собачка mail.ru диэн почтаҕа бээҕит эмиэ баҕаҕытын ыытаарыҥ уонна билсээриҥ диэммит өсөтө. Уонна аҕыс 94 272 54 60 нөмерге ме суруяңыт сайаапкаҕытын итехытын сәп. Жара доҕоттор, оннаттан бу уолаттарга тыспыт харыстаабака таһыны кайын. Уонна оннаттан сэмэй бэлэхтэрбитин туттарсы кайын. Аха, оннаттан көрсү кайын. Уонна ыҥыры кайын. Максим Березин, баһалыста, тыспыт көрсү кайын. Уонна НВК кардырар ичина компания Бүгүн кыттааччыларбытын, кыйылаахтарбытын биһиги команда аатыттан эҕэрдэлиибит уонна дьэ бу кыра сэмэй бэлэхтэрбитин бу командаларга биһиги туттартыыбыт. Жара уолаттар ситиһилээхтик этеңге экке кыттыбыттарыгар макталбытын тердебит, оннотон аныгыскы субатаға бүгүнгү берилак билбэхеттис чыгылага киэһэ сетте чаастан эмиэ бука барыгытын үрдээх чөйкөх экран иннигер көрсүөхпүт. Эме атын командалар келеннер күөн көрсүөхтэрэ, онон дьэ биһигинниин бииргэ буоларгытын умнумаҥ, суббота сынньалаҥ киэһэтин биһигинниин субботахсын бииргэ көрсөөрүҥ уонна атаараарыҥ диэммит өссө төгүл санатабыт. Көрсүөххэ диэри. Аныгыс көрсүөххэ диэри.